Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve yayınımızğa teşrif buyurğan musafirimizni selâmlamaqtan memnünmiz. Bu, Qırımtatar Milliy Meclisi reisiniñ muavini ve Ukraina millet vekili Ahtem bey Çiygoz. Ahtem ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm. Ahtem ağa, demek, biz bu afta yayınımızğa qoşulğan musafirlerimiznen 2022 senesiniñ neticelerini laf etemiz ve şübesiz ki, bu sene 2014 senesinden soñra böyle eñ ağır senelerden biri dep adlandırmağa mümkün. Şahsen siziñ hatırañızda bu yıl nasıl saqlanılacaq, bunı tüşündiñizmi? Doğrusını aytqanda, ebet, bu yıl eñ ağır yıl. Bu sekiz yılnıñ devamında baqqanda, 2014-nci sene, ebet, 2014-nci sene bu olğan cenetçilik, bu Rossiya taraftan Qırımğa pek çoq bizge qaza ketirdi. Amma bizim ümütlerimiz Ukrainanen edi ve men Er zaman söylerdim, Qırımın boşatmaq, bu Ukrainanıñ eñ boynu borcu, amma ondan da ğayrı, Ukrainadan ğayrı Qırımın boşatacaq devlet yoq dünyada. Onıñ içün Ukrainanen bağlı vaqialar, Ukrainanıñ vaziyeti biz içün, qırımtatarlar içün pek müimdir. Onıñ içün, ebet, söyleycemiz, bu sene, bu şubat, şubat, şubat da, şubat ayında başlanğan bu cenk biz içün bir taraftan eñ başında qorqulı edi. Alla körsetmesin, Ukrainanı coysaq, Belorusiye olıp qalsa, ebet, Ukrainanı böyle bir basıp almaq çaresi yoq, Rossiyanı degil, bir devletniñ öyle imkânı yoq, Kitay olsun, kim de, o balaban devlet ve şimdi endi er kes onı añlay, basıp alma askerlernen imkân yoq, amma devleti akimiyetini deñiştirip de, Lukaşenko, Belorusiya kibi yapmaq, işte ondan bizim şübemiz bar edi, men asılda, ve biz coyacaqtıq onnen, asılda milletin kelecegin yıllarnen, yıllarnen, yıllarğa, o sovet ükümetiniñ zamanındaki kibi. Onıñ içün bu Bu sekiz sene biz Ukrainanıñ içinde çalışıp, bir kün tınmayıp, bu, bu kelgen, keçken 24-nci şubatın düşünip, biz añlatmağa tırıştıq. Rossiya toqtamacaq, niyetlerinden qaytmacaq, Qırım, Qırımnen özü istegenlerin toqtatmacaq, Ukrainanı basıp alacaq degende, yazıq ki, yazıq ki, bizim kerek derecede eşitmediler. İşte keldi bu 24-nci şabat. Ne oldı? O, quru işançnen yaşadıq. İşançnen, işte bu qaçan başlandı bu Rossiyağa qarşı bizim askerlerimiz, oları toqtatıp, soñ başladılar urma, soñ işte o zamanda niyet, bizim ümütlerimiz başladı yana yerine qaytmağa. Tüşüncelerimiz bu Ukraina ayaq set turıp ve Rossiyağa qarşı kün-künden daa çoqlaşacaq qarşılıq ve endi er kes añlaycaq. Rossiyanen udur-budur orta yolda bir yerde añlaşmaq ve bir bir yol tapmaq, bir usullar tapmaq, yaratmaq, a o mart ayın aqlıñda tutasıñ da, qaçan Stambulda tırıştılar bir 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 añlaşmalar qurmağa da, o zamanda biz Meclisni toplaq toplap dedik, bu öyle bir oyun bizim millet içün çoq zarar ketirecek oyun. Ukraina, Ukrainağa ebet, amma milletimiz içün daa çoq zarar ketirecegini işte. Yavaş-yavaş er künden çoqlaşıp, biz, men çoq yürdim o aylar Ukraina boyunca çeşit yollarnen ve kördim, bütün Ukraina cenkke kirdi. Amma o vaqıt o toplantıda, İstanbuldaki toplantıda qırımtatarlarnıñ temsilcileri bar edi. Bu toplantıda iştirak etken millet vekilimiz, meslekdaşıñız Rustem bey Umerov ve ayrıca soñra Mustafağa da qoşulğan edi press-konferentsiyağa, malüm olğanı üzere. Men bu meseleni bir Mustafa ağanıñ sözünen bir bitireyim de. Çoq biz qonuştıq. Mustafa ağa dedi, men Bir gecede işitken sögüşleri Qırımdan 30 senede işitmedim, dedi. E, İşte onen bitirek. E, onen, onen bitirek. Men özü fikrim böyle derdim. Eger devlet tarafından, prezident tarafından bu gruppa oyun yapa eken de, biz içün bir bir qaç zaman tırışalar yutmağa, vaqıt yutmağa ola biler. Amma eger de biz bu gruppa Rossiyanıñ oyunına kirse, biz içün bu pek, pek çoq zarar ketirecek, degen edim. Allağa şükür, o zamanda çeşit devletler de kiriştiler bu añlaşmalarğa ve teznen qapaldı bu mesele. Şükür. O, o, men onı aytmasam olmaz, amma Minsk, Minsk eki añlaşmanıñ o qadar etrafında kritik yapıp da, amma şimdi qaçan em Frantsiyanıñ prezidenti Olland, em Merkel qaçan açıqnen söylediler, biz tırıştıq Ukraina içün vaqıt yutmağa ve çoq, çoq pluslar berdi bu Minsk, neçün degende em bizim askerler, em Ukraina askerleri azırledi, em tırıştı, em bu senelerin yutıp Rossiyanı bir tupikke qoydı degende, işte bu añlaşmalar, İstanbuldaki añlaşmalar bunen asıl da bir alâqası yoq edi. Bizim oynatmağa başladılar. Amma bitireyik bunı. Men bir toplantuvda edim Lvovda o künleri, eñ, eñ başında. Ve anda çetten de yamancı, yamancı deyler da inostrantslerge? E, e, yabancılar. Yamancılar bar ediler, politologlar, jurnalistler. Menden sorağanda men dedim, bu Siriya variantı olacaq. Men kartanı da açtım, körsettim, dedim, böyle devletin basıp alma askerlerinen Rossiyanıñ imkânı yoq. Amma deñiştirme akimiyetin tırışacaqlar. Eger bunı biz keçsek, yaqın arada, soñ olar başqa taktika alacaq, a o Siriyadaki alğan taktika, Bazı bir şeerleri raketalarnen urıp dağıtma, bombalarnen dağıtma. Amma Ukraina, ukraintsler bu şige asıl da er zaman azır, azırler. Bu hınçlıqları keçecekler. Onıñ içün bu taktika bir şey vermeycek Rossiya, dedim. Mına şimdi köremiz, ebet, Çoq söz etrafta yürüteler, adamlar öyle, amma bizim, yazıq ki, bizim başqa yolumız yoq. Biz, bizge qarşı bu Rossiya yapacaq areketleri o devam etecek. Amma bizim bir yolumız bar, işte bunı, buna çıdap ve ekinci taraftan bu frontta ğalebeler qazanmaq. İşte bu, bugüngeri, Allağa şükür, bu ğalebeler er kün, er kün onı köremiz, tekrarlap aytacam, Allağa şükür. Ya mına Aqtımğa şunı soracaq edim sizden, siz qırımtatar siyasetçileri arasında, qırımtatar cemaat erbapları arasında eñ böyle yüzge doğrudan-doğru aytqan ve şimdiki Ukraina iqtidarını tenqit etmekten çekinmegen yegâne desem yalan olmaz siyasetçiler sırasındasıñız, sırasında ediñiz ve biz siznen er daim bu meseleler etrafında yayınımızda laf ete edik. Ve faqat savaş başlağanından soñra Zelenskıy ve onıñ komandasınıñ Kiyevde qalğanı ve bugünki pozisyonı sizni quvandıramı? Yoq, men, men, men bellesem, o, olarnıñ vazifesi, boynu borcu qalmağa edi. Men añlamayım bu meseleni, a işte, biz er şeyni unutaq, bu soñki üç yılı da, ve başlaq onıñ ayaqlarını öpmeye, ellerini öpmeye, kötüni öpmeye. Ya bunı kimse aytmay zaten. Yoq, yoq, onıñ etrafındaki bu komandası böyle bir yol alıp bara. Prezident qaçmağan eken, şaşmağa mülkün. Prezident qaçsa da, aslı da men özü közlerimnen kördim, 24-nci şubattan başlap, aslı kim bu cenkin başladı qarşılıq vermeye ve aslı da kim bu cenkin boynuna aldı omuzlarına? Bu askerler ve Ukraina milleti. Men onı özüm kördim. Ne içün degende, bu çoq yalanlar osırtalar, bu pravitelstvenniy kvartalda bir kimse yoq edi. Aslı bizge, mına men deputat olaraq, böyle söylediler bu Verhovnıy Radanıñ spikeri, biz sorağanda ne yapacamız, qayda varacamız, komitetlerge varıñ dedi. Eger bir şeyler olsa, evakuatsiya andan başlacaq. Ya komitetler o kvartalda bir kimse yoq edi aslı, aslı yoq edi. Onıñ içün bu yalanları aytqanıñdan ne fayda, onı millet kördi, ep ta bir yarın, yarın biz bu ağır zamanlar keçecek, bu şeyler er şey dokument olaraq çıqacaq, añlaysızmı? Onıñ içün yalan aytqanından ya da özü-özüni nasıl deyler, tutmağa, raatsızlamayıq dep yaşamağa öyle mümkün degil. Asıl büyük cenk kite. Ne qadar sen bu Ukraina milletiniñ ögünde açıq köñlü olsañ, doğru laf aytsañ, yañlışsañ da, amma doğru laf aytsañ, seni qabul eterler. Yalanlar aytıp, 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 aytıp başlasañ bir şeyler sıralama, onıñ faydası olmaycaq. Ukraintsler er şey kördi. Men endi martnıñ soñuna birinci bu cenk olğan yerlerinde varğan edim. İşte bu blokpostlar turardı Buça, İrpin taraflarında ve men o şeyleri öz közlerimnen körerdim. Nas askerlerimiz qorqmayıp, kerek vaziyette de deyipmacam, neçün degende, yazıq ki, üç yıl ona kerek derecede areketler bu ükümette yapılmadı. Amma, amma ukraintsler körsettiler, olar askerler, askerligin becerdiler, işini de becereler. Men mına yaqında yana Hersonğa da barıp keldim, Bahmutqa da barıp keldim, yana baracam. Men körem ki, bazı bir bu devletin, prezidentin etrafındaki insanlar aytqan sözlerin, men bellesem, realnostın añlamaylar. Ve bu yaramay şey. Sen qaçan varasıñ bu front degen eñ ögünde varasıñ, qonuşasıñ, köresiñ, şaşma mülkün. Bu insanlar o qadar açıq köñüller bizim askerlerimiz, o qadar dom-doğru köreler ne yapacaqlarını ve olarda sualler turmay öyle, öyle sual yoq. Añlaşmaq, bir yol tapma, añlaşma bu Rossiyanen ya da Qırımın ne yapma, nasıl yapma. Anda dom-doğrunen, dom-doğru söyleyler sana, añlaşma mümkün degil, Olar, olarğa zaman, saat, zaman kerek, özü niyetlerine yetmek içün bir, bir otsroçka kerek, ya da Qırımnıñ meselesi çıqqanda dey, biz, biz añlayıq dey, Qırımğa kirmesek, toqtatsaq özü yolumıznıñ bu Qırımnıñ sıñırlarında, bu cenk devam, devam etecek. Onıñ içün yana da bizim, bizim milletni öldürecekler, Ukrainanı basıp almağa tırışacaqlar. Demek, anda er şey real böyle politikada, sen onı köresiñ, qonuşasıñ, amma başqa taraftan sen köresiñ, muhtacları çoq, Gülsum, çoq. Mında bu bizim Reznikov dey, er şey plannen kiti, er şey bar dey, sen barasıñ anda köresiñ, insanlar, bizim askerler er şeyge muhtaclar, er şeyge. Ayaqqaptan başlap, bu qışlıq, işte bu urbalar deycem da tatarca, er şeyge muhtaclıq bar. Ve bu volontörlar gece-kündüz anda taşıylar. Biz da barğanda boş qolnen barmayıq, er şeyge quvanıylar bu askerler. Ne ketirmeseñ olarğa, dron olayım, yoqsa bu bronetehnika olurım, yoqsa bu forma olurım, er şeyge olar muhtacı. İşte sen soñ mında kelisiñ Kiyevge, köresiñ, olarnen qonuşasıñ, olar bu bu realnostın kerek derecede añlamaylar. İşte oña nervalanam. Cenkni yutmağa mecburmız. Biz başqa yolumız yoq, bu cenkni yutmaq kerek. Demek, akimiyet ve askerler ve millet bir olmağa borçlu. Bu böyle olmasa, yıllarğa sürecek bu cenk. Diger Biz içün taraftan, bu Reznikov bunı ayta, Danilov şunı ayta, zaten savaş başlamazdan evel de çoq fazla farqlı şeyler aytıla edi, amma olar bunı informatsion, demek, kampaniya ile, demek, añlatalar, çünki Reznikov şimdi çıqıp da bütün problemlerni saysa, bu halqnı demotive ete bilecek ve o sebepten daa çoq böyle yahşı haberlerni bermege tırışalar. Tabiy ki, er savaşta Yaman haberler de mevcut, Ukraina askerleri birinciden öle, artıq urba meselesi bu farqlı mesele, daa yımşaqça mesele, mında öle, öle vatandaşlar, askerler ve saire, ve tabi ki, mında demotivasyon olmaması içün de iqtidar vekilleri informatsion ceetten kampaniyanı alıp bara. Gülsum. Mence, bu yañlış degil. Gülsum, men qaçan söyledim, bu sefer cenkke bütün Ukraina kirdi degenimde, sen kim, kimin demotivatsiya isteysiñ yalannen yapma? Mında eñ azdan millionlar insanlar volontörlıq yapa. Millionlar. 8 million kişi yurt dışına çıqtı, on bugün. O, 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 o ketken insanlar çoqluğı a bu okkupatsion yapqan yerlerinde, soñ biz vaqıt-vaqıtnen köremiz da, olar russkogovorâşçiyler. Olar çoqusı öyledir. Millionda, bir qaç million Rossiyağa qaçıp gitti. Biz, biz doğru şeyler aytmasaq, ayırıp ta özümizde kelişken şeyleri alsaq, öyle olmaz. Onıñ içün bu milletin demotivatsiya yapa, yalan. Ya men şunı soraycaq edim, Ahtem ağa, keçenleri kördim de, 70 millet vekili OPZJ, demek, millet vekillerini çıqarmaq içün oy bermegen, imza bermegen. Neden sebep bu 70 millet vekili kim? İşte bu real politikanı körmegen bu prezidentniñ etraftaki gruppa yapa. Olar saylavlarnen yaşay. Alâ daa parlamentoda böyle millet vekilleri barmı, yani OPZJ Bar, ebet, bar. Ebet, ondan da ğayrı bu Şufriçni alsañ, o alâ daa bu Svoboda, Komitet svobodı slova başlığıdır. Alâ daa. Qaçan biz başlayıq söylemeye, millet añlamaz bu şeyleri, doğurtaq bu tarafların, bu ayvanların, satqınların mından alıp taşlamağa kerek degende, ya olar karandaşı alıp, soñ bu cedveli sayaylar da, olarda yoq endi 226 ses, yoqtır. Monobilşis yoq. O cenkten evel azlaştı, 180ge tüşti, cenknen beraber o çoqlaşmadı. Onıñ içün şimdi OPZŞlernen añlaşıp, olar nasıl sual çıqarmasa, OPZŞ ebet mecburiy episi qol tuta. Olarnen beraber kerek milletke degil, özlerine kerek sualleri keçireler. İşte, Çoqsular olarnıñ qaçqanlarını tüşündi genel Ukrainadan, daa barlarmı yani parlamentoda? Var, men bilgenim qadar, şimdi bilmeyim, otuzden ziyade parlamentte otura. Onıñ içün men deyim da, bugün bu işte ukraintsleri bizleri demotivatsiya yapqan şeyler bu böyle şeyler. Eger sen ukrainske deseñ, mına, şunı çıqap, açıqnen söyleyler, raketnıy obstrel devam etecek. Qana, bir kimse Kiyevden qaçtımı? Yoq. Qana, bekim başlandı bu böyle bir dvijeniye za prekraşeniye voynı? Yoq. İşte, yalanı sen özü yapqan yañlışlıqları açıqnen bu milletke deseñ, men yañıldım, men başqaça düşündim, amma men bugün böyle turacam deseñ, bu millet seni keçirir. Amma sen bu, endi sen bu qadar yañlışlıqları yapıp da, daa üstlerine yalan, yalan, yalan qoyıp tursañ, seni kelecegiñ belli. Cenki bugün boynuna alğan askerlerimiz ve Ukraina milleti. Mına men çoq yürem, körem, açıqnen söyleyim, olarğa da söyleyim. Men yanıma kelip parlamentte bazı bir bu monobilşisten deputatlar deyler, daa bir yıl evel biz başqaça düşünirdik. Ya toqta deyim. Üç sene men bu tribunadan sizge hıçıra-hıçıra bu Qırımıñ vaziyeti, vazifesi Rossiya içün alıp da bir kurort kibi qullanmaq degil. Bütün Qara deñizniñ Azovını endi qapışlap alğan soñ, biz, Ukraina olaraq, bizim gemilerimiz keçsin bizim portlarımızğa degende dan platili mı. Gülsün, dan. Bilem. Rossiya dan platili. Bu şeylerni körmeye istemezdiler. Olar bellerdiler, Qırım çette qalır. 10-15 yıl, ebet, qırımtatarlarğa ürmet, amma cenk olmaz dep. A şimdi deyler, biz başqaca endi bu şeyni Amma şimdi Qırım meselesinde bile, Ahtem ağa, men de taqip etem önceki Qırım ile bağlı, demek, söylemlerni, tezislerni ve ilâhre, ve bugünki Qırım ile bağlı söylengen tezislerge baqar ekende, qurulğan cümlelerge baqar ekende, pozisyon sertleşti. Aqiqaten de, mına keçenleri nasıl bir Bir tedbirge qoşulğan edim, anda Danilov de bar edi, Ukraina Savunma ve güvenlik konseyiniñ yolbaşçısı, ve o dey ki, kerek olsa, biz em askeriy yolnen, em kerek olsa siyasiy yolnen, amma muaqqaq Qırımnı işğalden qurtaracaqmız ve başqa yolu Allağa şükür. Aqiqaten de, ve men bularnı eşitken vaqıt çoq. Allağa şükür, Gülsüm, öyle yap, öyle tezisler pek deñişti. Suv berecektiler, Çangarda asfalt yol yaptılar, zapravka qoydılar, bu hapları, işte bu neleri tüzip qoydılar. Men ne qadar qıçırıp söylerdim, siz ne yapaysız? Bu, ondan ğayrı bizim milletke bu ters kele, anda Qırımdaki, olar deyler endi bitti Ukraina bizim unuta. Böyle areketlernen. Ekinci taraftan, mına endi bilemiz, bütün bu andaki areketleri, bu asker, bu Rusiyanıñ işğalcileri mında kirmesin dep, bütün yolları açıp berdiler. Amma, Allağa şükür deyim, bugün başqa. Bugün başqa. Bugün endi er kes añlay, Qırımıñ mülkün degil böyle söylemeye. Keliñiz, Beş bugün yılğa, aqqında on laf yılğa. eteyik. E, keliñiz o zaman bugün aqqında laf eteyik, zira aqiqaten de Herson bölgesi ihanet neticesinde ruslar tarafından işğal etildi ve eñ büyük şeerlerden Herson edi Rusiyeniñ ele keçire bilgeni ve Herson da artıq işğalden qurtarıldı. Budanov dey ki, baarde artıq büyük böyle bir taarruz, kontrnastupleniye, operatsiyası başlaycaq ve neticede bütün topraqlarımıznı işğalden qurtarmağa planlaştıramız degen böyle açıqlama yaptı keçenleri ve bu açıqlama bizni quvandırdı. Şimdi Qırım meselesine kelecek olsaq, siziñ fikriñizce Qırım eñ soñ şekildemi qurtarılacaq, yani eñ soñ basamaq Qırımnıñ işğalden qurtarılmasımı ya da nasıl olacaq, siz bunı nasıl köresiñiz? Bu meselede böyle siyasetçileri qaçan qonuşasıñ, Gülsüm, olarda bir, olarnıñ böyle fikrinde işte böyle bir yol bar. Hersonı alacamız, soñ, demek, bu Donetsk taraflarını alacamız, soñ Qırımğa kelecemiz, soñ düşünecemiz. Doğrusı, bu böyle bir, men bellesem, olar özler bu, bunı deren añlamaylar. Qaçan askerlernen laf etesiñ, Olar, olar saa sen düşüngeniñ kibi tarts-tarts-tarts körseteler. Nas, neçün Qırımğa, Qırımnı oçeredke qoymağa kerekmey? Nas, sen qaçan basıp, Hersondan olar kittiler, Gülsum. Mecburiy çıqtılar. Onıñ da bir vaqtı kelir, çoq şeyler çıqar. Neçün andaki bu büyük gruppirovka Dneprni keçip çıqtı? Aleşka tarafları, Kahovka Ya biz onıñ artlarını urıp, urıp, urıp mecburiy çıqardıq da. Olar mecbur oldılar Hersondan çıqmağa. Ekinci kün işğalciler Hersondan çıqqan soñ men anda bardım. Böyle doğrusını aytqanda, Herson şeer kibi sağlam edi. Men işte bu evler raketalarnen urulmadı. Amma şimdi Kün-künden Hersondan çoqqa varsa bir şey qalmaycaq, o Mariupolge oşacaq. Er kün uralar, er kün. Amma endi askerlerimiz Melitopolnıñ lafını çıqaralar ve añlaşıldı ki, neçün. Biz bu taraftan Dneprni keçip masaq, o taraftan barıp çıqacamız. Amma soñ qaçan sen siyasetçige deysiñ, toqta, biz keldik, çıqtıq Çanğarğa ya da Kalançakqa, em anda, em anda, ne sebepten? Olar qaçacaq, onıñ içün biz barıp çıqacamız anda. Ya biz çıqqan soñ anda biz toqtacamız da deycemiz da, yoq, biz, biz endi başlacamız düşünmeye, nasıl Qırımın boşatma. Yoq, askerler beklemeycek, olarnıñ planı bar. Onıñ içün belki bazı bir siyasetçiler de añlamay, ne içün er kün bavovna deyler, er kün Qırımda anda baş bir yerlerde patlaylar. İşte bu patlatmaqlar, Hersonnı almaq, yarın Alla qısmet olsa, Melitopolni almaq, biz qırımtatarlar añlayıq bu şeyni. Qırımda bu ayvanlar qaçıp ketecek. Çoqusı qaçmağa başlaycaq. Qırımın, Qırımın oborona nedir? Mudafaa, savunma. Mudafaa. Mudaha. İşte Qırımın qorçalamaq ne farqı bar Hersondan, Melitopolden ya Donetskten, ne farqı bar? Ruslar onı elinde tutmaylar. Asker savaş tarafından alğanda onıñ farqı yoq. Em anda tura raketalar, em anda tura askerler Rossiyanıñ, em mında. Eger de sen Küçüñ olsa, sen endi tap Saratovqa barıp qondurasıñ özü istegen, istegen şeyleriñ. Amma mında şöyle bir şey bar, bunı sadece Rusiye degil de, bilesiñizmi, Zap, Zapad diycem ya, ğarbiy ülkelerde bile aytalar, Batı ülkelerinde aytalar, deyler ki, E, Herson bölgesi, Zaporojye, Donbass ve ilâhre olar şimdi savaş neticesinde işğal etildi ve tezden işğalden qurtarıldı, amma Qırım artıq sekiz yıl işğal altında ve Rusiye er daim bu, demek, topraqnıñ qırmızı çizgi olğanını aytıp keçe. Amma men de tüşünem, zaman, Bu iç bir şeyni legalize etmey ki. Yani qanunsız bir şeyni zamannıñ keçmesi iç bir şey deñiştirmey ve atta ğarbiy siyasetçiler bile Qırım sekiz yıl artıq işğal altında ve o sebepten Qırım farqlı deyler. Siz buna ne cevap berer ediñiz? Men bellesem, bu bizim partnörallarımız sekiz sene evel bir düşüncede ediler. Bu soñki aylarda çoq şeyler deñişti. Men Qırımnıñ meselesiniñ etrafında bazı bir bu partnörlarnıñ içinde generallar ya da bir siyasetçiler bir saqıntıları körseteler. Amma men bellesem olar da añlaylar, Ukraina Ukrainadan bağlı olacaq. Eger biz kerek derece azırlensek i kirmeye başlasaq Qırımğa, bir kimse bizge yoq demeycek. Men başqa şeyler içün soñki sefer işitmeye başladım. Bazı bir gruppalar Amerikada da bu doqsanıncı senelerge qaytamız. Qaçan Rossiyanıñ. dağılması endi anıq edi. Neçün da bu o qadar areket yapqan gruppalar bunı dağıtaq dep 16 respublikada toqtadılar. Amma Tatarstan, Başkortostan, Çeçnâ ya da Dagestan ya da diger bu ülkeler, olar, Gülsum, sen meni köresiñ? Körem, e. Devam eteyim. Men yahşı eşitem. Neçündir olar da, olar da azır ediler. Bu Azerbaycandan az degil. Orta Aziyanıñ devletlerinden az degil azır azırlıqı bar edi çıqmağa Rossiyadan. Amma andaki bazı bir tehnologlar ya da yaqın bu prezidentniñ yaqın yaqınında olğan soyları onen toqtattılar. Bu sefer de şimdi böyle başlay. Şunı orta deyler. Analitikler, o cenkten uzaq olğan soyları, ya bu yadernıy potentsialı naz olacaq, naz dağılacaq, eger Rossiya dağılsa. İşte bunıñ etrafında şimdi çoq suhbet kete. Amma sovetler dağılğanda da silâ. Kitaynen ne olacaq? Bir zamanda aqlım böyle bir teoriya bar edi, Rossiya protivoves Kitayu, ona sdерживает Kitay dep. Aqlıña? E, bu Kissingerniñ teoriyası. E, şimdi endi bu şeyler qayda? Tarihte qaldılar. Endi başqa usullar. İşte bu, bunı da, bunı, men bellesem, bu, bunı da deñiştirecek Ukrainadır. Bu, bu, böyle fikirleri de deñiştirecek, pozitsiyanı deñiştirecek Rossiyanıñ dağılmasına Ukraina. A onı deñiştirmek içün, nu, bizge daa dün derdiler, Rossiyanıñ, Rossiyanıñ ülkelerini timeñ. Öylemi? A Belgorod, Kursk ya Saratov ya diger yerler, o Rossiya degilmi? Birisi patlata, haberimiz yoq amma, bilmeyim. Yoq, birisi patlata, patlatmay, biz endi köremiz, şular endi Moskvada oturıp kötleri pişe, yarın bir şey kelip çıqar dep. Doğru? İşte bu Ukrainadan bağlı. E men, men bellesem, Ukraina azırlıq köre, endi özü de añlay, eger de Bu, bu Rossiyanıñ düşünse, kelecegin başqa partnörlarnen beraber, yana da Ukraina qalacaq ağır alda. Men bellesem, Ukraina deñiştirecek bu pozitsiyanı, bu bizim dostlarımıznıñ pozitsiyanı deñiştirecek. Ya, tabiy ki, Kursk, Saratov ve daa bir çoq başqa bölgelerde bazı patlamalarnıñ meydanğa kelmesi ve Ukraina ordusınıñ muvafaqiyetli bir şekilde taarruz operasyonlarını kerçekleştirmesi içün bizim ğarbiy ittifaqdaşlarımızdan kelecek destekke bağlı olğan bu şeylerdir. Em arbiy destek, em iqtisadiy, em siyasiy-diplomatik, men daa çoq arbiy taraftan laf etecek olsaq, bu, tabiy ki, silâhlar ve ne qadar çoq silâhlar bizge kelse kerekli, em roket saldırılar, em de Ukrainanıñ ilerlemesine yardımcı olacaq. Siziñ fikriñizce, bugünki bizim artıq ittifaqdaşlarımız, e, aytqanıñız kibi, partnörlarımız ve ilâhre, ilk künlernen qıyaslanğanı vaqıt daa çoq yardım etmege başladılarmı? Tamamen añlayış deñiştimi? Ebet, ebet, çoq deñişti. Amma onda etapları bar. Şimdi biz, bizim istegimiz birden i çoq. Olarnıñ baqışı etapnen. Biz birinci künden dedik, bizge yardımcı oluñ, işte kökün Kök yüzüni qapatmaq içün, e. Qapatmaq içün. Amma kün-künden etapnen kite-kite endi patriotlar da keldiler. Men bellesem, yoq, bellesem, men aslı böyle düşüncedem, Amerika birinci isteycek Ukraina maqsadlarına yetsin dep. Endi öyle bir, böyle bir nege kelemiz, bu geopolitika, öyle bir momentke kelemiz, endi artta yol vira qapala. Ögde kitmeseñ, Ukrainanı endi bir kimse Rossiya vermeycek, amma Rossiyanıñ da deñişmeleri bağlı bu Ukrainanıñ yutqularınen. Ve Rossiyada da, men bunı bilem, sovet ükümetinden zaman bilem, Amerika ve diger devletler çoq çalışa Rossiyanıñ içindeki vaziyet deñişsin dep. Bu işler kite bere. Belkim çoq biz, biz isteymiz tez olsun dep. Amma onda etapları bar ve böyle derende kirgeniñde, Rossiyanıñ vaziyetine kirgeniñde köresiñ bu etaplarnı. Amma bu pek körünli olacağı Belkim yarın degil, amma işler devam ete olarnıñ tarafında. Ve yana da o deñişmeler bağlı bu Ukrainanıñ durumınen. İşte, bu bir kompleks işler kete. Ve kelecekte Çoq şeyler bu sfera vliyaniya deyler. Onı, onı deñişmelerde körecemiz, olarnıñ etrafında da işler endi alıp varana, alıp vara, varalar. Men onı duyam degil, men bazı bir şeyleri körem. Bu bizim Qara deñizniñ alğanıñda da köresiñ endi. Bazı bir bizim de, bizim qardaşlarımız azır özü özü imkânlarını çoqlaştırmağa bu Qara deñizde. Yarın Qara deñizde eki devlet çoq rolü olacaq, Ukraina ve Türkiye. Kavkazda da, Karabah meseleleri de udur-budurdan çıqmadı. İşte bunı biz ister edik ki, tez olsun dep. Amma andaki insanlar, dünyanı aylandırğan insanlar otura. Olar er şeyni etapnen yapalar. Onıñ içün Qırım içün menim şübem yoq. Men bir şübem bar. Bu andaki Qırımnıñ içinde bizim milletin alı. Bu mobilizatsiyanen, yazıq ki, biz yolu tapıpmadıq. E. Qaçan sen yaşlarnen laf etesiñ, olar çoq yahşı añlaylar. Olar istemeyler bu Rossiyanıñ ayvanlarınıñ tarafında kirmey anda bu cenkke. Amma Rossiyadan çıqqan soñ düşüneler özü baba-anaların, özü balaçıqların. A biz bunı nas çezmege bir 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 usullar yaratma poka yolun tapmadıq. Biz deyik, çıqıñ deyik. Amma bu prestupleniyalarda nedir tatarça? Cinayetlerde. Cinayetlerde beraberlikte olmañ Rossiyanen. Yarın sen, sen ve, ve yana da bu şilerde de doğru laf aytmaq kerek, Gülsum. Sen avtomatı alğan soñ, bu nedir ya, potom v plen sdavaytes, ruki podımayte, bu ne hıyarım şi? Esirlikke tüşmek de qolay degil yani, ordudan qaçmaq, firar etmek. İşte, men olarnen laf etkende, olar dey, ya bunda bizge böyle ayttılar da. Men deyim, siz, siz diñlemeñ o sersemligin. Anda sen öyle, öyle yoqsıñır, sen elleriñni köterdiñ de, o, belıy flag, i keldiñ tüştiñ. Ayrı, ayrı bazı bir momentlerde öyle bir qaç insan tüşe biler. Amma şimdi cenk başqa kite, mından artilleriya ura, andan ura, sen qayda o, anda bir kilometr olar bir-biriniñ qarşısında turalar. Amma ondan ğayrı moral tarafı bar, sen avtomat aldıñ eliñe, sen keleceñ mında Ukraina, sen ne söyleceñ ukrainalarğa, neçün sen o avtomatı aldıñ? Onıñ içün. Eki yol, ya da türme, u printsipial pozitsiya, qarşılıqtır, u da seni areketiñ, ya da çıqacañ sıñırdan, Rossiyadan. Ve kerek olsa sen anda al da topraq qaz, o çayıñ, ötmegiñ aşa, horlan, amma o horluqlar o qadar degil, sen ya da ölüñ, ölüñ ketirecekler, ya da masqara eteceñ bütün milletiñ, özüñ endi aytmayım, milletiñ, ana-babañ ve bütün milletiñ masqara etecek. Onıñ içün biz kelecekte daa bazı bir şeyler çıqa bilir, Gülsüm. Bazıları bilesiz, Ahtem ağa, bilmeyim, siz kördiñizmi, yoq, keçenleri işte bir intervyü yayınlanğan edi, bir qırımtatarınen rus ordusına ketken, demek, özü bile bilmey ne içün orduğa bardı, ana-babası, anasını, işte qardaşlarını para qazanmaq içün bardım dedi, añlamay asılda ne içün bardı, qayda bardı, kimge keldi ve ilâhre. Keçenleri soñra bu propagandistik Qırımdaki sözde qırımtatar, tap qalemim tüşti, sözde qırımtatar dep adlandırğan kanal propagandistik qırımtatarlarnıñ evine barıp böyle süjet çeke de köstere ki, sanki dersin mına qırımtatarlar, anda anası otura, oğlusı aqqında tarif ete, işte menim oğlum balalıqtan berli işte fahriy yarlıqlar, orduğa asker olmağa istey ve ilâhre, şimdi bardı Vatan içün savaşa ve ilâh kibi Böyle şeyler körüne, bu bar. Sizce bu ğayıp olğan nesilmi? Yani onen Qırım qaytqan soñra Ukrainağa biz nasıl şekilde bu nesilni qurtaracaqmız, propagandistik bu müitten çıqarıp olarnı? Gülsüm, eşek aram süt emgen bala ille çıqay. Şübesiz. Olar, olar çoq azlıqta. E, az. Bizim, sen, sen başıñ duvarğa patlat, olar o şeyni añlamaycaq. Olar, olarğa vaqıt coyıp oturmaq. Biz av sağlam 99% milletnen oğraşaq. Bizim aramızda Qırımda şimdi bazı bir kollaborantlar, men oları kollaborant sayam, müdeniyetnen oğraşıp da mında yalan osırtmağa tırışalar, olar anda bir işte, işte tırışalar bizim kulturamıznı coymamağa da. Yoq, olar pek az, olarnı terazeye qoymağa mümkün degil bütün milletnen. Milletimiz o qadar bu şeyleri añlayır, yolları qıdıra. Naz böyle şeylerge qatılmama. Taparıq. Olar tapar bu yolu. Eger de biz, mındadan çoq böyle bir subet kete, ne yapacamız, işte qaytsaq, bu andaki bizim semetdeşler ya da vetandaşlar nas anda bu qanunlar çalışacaq, bu kollaboratsiya ya da bir şey. Birinciden kollaborantlar, açıq kollaborantlar endi şun qıdıralar qayda qaçma. Men doqsanıncı seneleri, seneleri aqlıma qoyam. Qaçan 89-da Qırımda kelgenim, endi bir qaç kere kelgen edim, zahvat yapqan edim. Çoqluğı özü yol qıdıra nasıl qaçıp ketmege. Bu sefer de öyle olacaq. Bu bütün panayehovşiler ya da böyle bir bu, bu nasıl Hersonda oldı bu sefer, кто за русский мир, aman çemodanları alıp Qırımğa, Qırımdan dan Rossiya taraflarına kettiler. İşte mında da öyle olacaq. Qalğanları kim vetanından ayırılıpmay ve belkim bir mecburiy özüni qurtarmaq içün anda yaşap, belkim bazı bir hata biz, biz mından körgen kibi hatalar yaptı, olarnen bizge qolay olur añlaşmaq. Ondan meni aslı şübem yoq. Biz Qırımğa kelip Bu sabıq Milliy Meclis azaları, işte Qurultay temsilcileri satqın olğanlar, ihanetçi olğanlar, sizce Qırımnı terk etmege yetiştireceklermi? Yetiştirmeseler, olarnen ne olacaq? E, olarnıñ probleması, o olarnıñ problemi. Men, men onı bilem ki, olar endi tüşüne ne olacaq. Yoq, olar bile ne olacaq olarnen, eger biz olarnıñ, olar qaçıp yetiştirmese, ne olacaq biz kelgende. Biz onı bilemiz ve onsuz olmaycaq. Eber, elbette, biz içün de, Ukraina, Ukraina milleti içün de, qırımtatar milleti içün. Millet içün de bu adaletlik o birinci yerde. Birinci yerde. Da biz istesek de, bazı bir şeylerge közlerimizin qapatma, millet qapatma bermez. Kim qonuşa milletnen, böyle bir peresiçnıy ğromadânlar deyler. Professionalnıy tatarlarnen degil de, Adiy vatandaşlarnen, e. Da. Olardan bir, olarnıñ birinci yerde bu adaletlik. A olar büyük çoqluq. Birden deyim, yüz biñlernen qırımtatarların bir terazeye qoyıp da, a o biñge varacaqım, yoqım, a o pezemenklerin başqa tarafqa qoyıp da bir yapma mülkün degil. Millet vermez onı öyle yapmağa. Ümüt etemiz ki, ya mına seferberlik ilân etilgen soñra Qırımnı terk etken mecburiy şekilde terk etken vatandaşlarımız aqqında aytacaq olsaq, menim, hususan, etrafımda, aqrabalarım arasında ve ilâhre sınıfdaşlarım, genç balalar, işte, İrlandiyağa olsun, Kanadağa olsun, Türkiyege, amma Türkiyeni daa çoq böyle başqa ülkege keçmek içün qullanalar. Demek, Avropa ülkelerine keteler ve ilâhre. Mına siziñ fikiriñizce, ve bu az kişi degil, keçenleri Refat ağanıñ aytqanına köre, tahminen altı-yedi biñ, 350 biñ nufuslıq, altı-yedi biñ genç evlâtlarnıñ ketmesi, bu aqiqaten de bir problem dep sayam. Sizce olar Qırımğa qaytacaqlarmı? Siz olarnen laf etesiñizmi? Sizge muracaat etelermi? Ay, Gülsüm, men çoq açıq insanım, amma bazı bir şeyleri bu kün, bu, bu künge bağlıp böyle bir açıqlama istemeyim, aşığırım dep. Men bilem ki, maña oşağanlar hası gece-kündüz düşüneler, Qırımnen yaşaylar ve Qırım quru yaşaylar degil, yol qıdıralar deycem da, evde qaytmaq bar. Var hası ki, özüni, özü içün tüşünmey bu hata ya da bir başqaça, ay, men mında qalırım, o Qırımın sevmeye unutmam ve o bir şey, ona hatalıq yoq dep, öyle insanlar da bar. Amma men bellesem, bu sefer bu Yekaterina zamanlarına oşamacaq. Bu sefer bu evde qaytmaq, o olacaq bir özüñni tapmaq. Vot, bilesiñ, bizim qartlarımız evde qaytıp, samolöttan tüşip, ya da arabadan tüşip, ölip kiterdiler, biz, amma derdiler bizge, Qırımda bizim kömseniz, biz içün bu yaşayış, bizim areketimiz yerine ketirdik dep sayamız, der qartlarımız. E o da böyle bir şeyge oşacaq, bir simvolik olacaq, evde qaytmaq ve özüñniñ özüni tapmaq deycem da. Qırımsız qayda olmasañ, özüni tapmaysıñ, Gülsüm. Ve böyle düşüngen insanlar çoq mında. Yaşlarımız oqur, çalışır, faydalı olur, amma yana da bu sefer tikaran başqaca olacaq. Er, o Özbekistandan qaytqan kibi. Başta ana-babalar balaları yollardı, soñ, soñ bekim çoq istemezdiler birinci sıralarda qaytma. Amma Ep ta bir on yıl keçti, on beş yıl keçti, özlerin böyle bir asret körip, mecbur oldılar qaytmağa, milletin artından. Qırımdaki millet, bizim millet bu doquz senede İşte olar özüni duya böyle tamırlı deycem da. Olar o qadar tamır anda bu toprağımıza ektiler, ektiler ve. Biz olarğa qoşulma biz içün o pek müim olacaq. Ondan şübem yoq. Ayrıca men şunı tüşünem, Qırım qaytqan soñra, işğalden qurtarılğan soñra, bu reintegratsion protsessler başlanğanından soñra, Yañı böyle bir milliy areket dalğası başlayacaq, mence, artıq aqlarımıznıñ tezden tiklenilmesi içün. Çünki bugün olğanlar bir taraftan aqlarımıznıñ vaqtınca tiklenilmemesi sebebinden oldı. Ve artıq, mence, biz böyle pek sabırlı olmaycaqmız. Nasıl tüşünesiz? Gülsüm, çoq şey deñişti ve deñişecek. Üç daqqamız bar. Saydan da, men bellesem, biz endi çoq beklemeycemiz. Biz endi belkim de bazı bir şeyleri Ukraina artımızdan po faktu mecburiy yapacaq. Ve biz de qaytqan soñ milletnen beraber vaqtı sozmacamız. Ve biz da endi demeycemiz, oni ne vinovatıye, çto eto Stalin, sovetskaya vlast vinovata, çto oni v naşih domah jili pyatdesyat let. Biz endi öyle tüşünmeycemiz. Biz tüşünmeycemiz, ruslarnıñ arasında da yahşı ruslar bar dep. Ve biz endi böyle bir yoldamız, qaçan Ukrainanen beraber kirecemiz. Biz ayrı bu sovet zamanında qaytqanımız degil. Aqlınam, er qoranta, er gruppa özü yolu qıdırırdı. Biz şimdi anda kirecemiz Ukrainanen beraber. Ne içün Ukraina da deñişti bu meselede. Amma bazı bir şeyleri biz endi sabırımız yetmeycek, biz Ukrainadan evel başlacamız bazı bir protsessleri. Vaqıt kösterecek. Büyükten-büyük teşekkürler Ahtem ağa, yayınımızğa qoşulıp, böyle meraqlı subet biznen alıp barğanıñız içün. Nevbetteki yayınlarımızda körüşkence. Sağ ol. Körüşkence. Milliy Meclis reisiniñ muavini ve Ukraina millet vekili Ahtem bey Çiygoz biz ile canlı bağda edi. ATR ile oluñız. Körüşkence.